Dai ni anhte jawm myit yu na matu gaw, Yesu a shana lusha poi ndai ga baw hte sha, anhte jawm myit yu na re. Anhte lusha mani hkan anhte Chyum laika sharin hkam mung, poi daw, poi daw nga, Yesu shana lusha poi ngu na, anhte gaw, ai, ndai bat gaw ya, dai ni ndai bat, dai ni praw manga ya sai, ya poi daw rai sai, nga, poi daw sa sha na gaw, kalim kadai manau, manau n malap ai. Poi daw nga ga dai, nawku jawng wa n sa timung, gara hkan e hkawm timung, ai, poi daw rai sai. Dai poi daw kalang mi ngawt la sai jang, anhte nau wa nawku jawng mung n sa ra ma sa, tinang myit ra hku na hkawm mat wa, rai na, poi daw hpe dai hku lang na anhte ta ngahpa hku na chye myit la kau ai. Rai timung, dai Yesu a shana sha ndai poi daw, ndai gaw, anhte matu grai ahkyak ai magam bungli, Yesu shi htet da ai lam re hpe anhte mu lu hku re. Dai majaw, poi daw, ndai poi daw ngu, Yesu Hkristu a lusha poi ngu gaw, galoi mung anhte gaw Madu Yesu Hkristu a anhte matu wudang ntsa si hkam ai ngu dai hpe, galoi mung myit dum nga na matu. Ya lang, tinang kanu kawa ni n nga ma jang, kawme laning mi hpring jang, hkawng ning hpring jang, myit dum hpawng, myit dum hpawng a, dai galaw law re, shat ni grai daw sha, dai ni anhte gaw, Madu Yesu Hkristu lusha poi ngu, shi nan htet kau da, nanhte ngai hpe galoi mung dum nga na matu. Dai ni anhte hpa wa dum, Yesu Hkristu gaw, o ngai a, nye a, ngai shut ai, ngai shut hpyit tawt lai yubak mara law law matu, wudang ntsa e si hkam ai, dai hpe myit dum na matu, nambat langai dai re. Luka laika daw ba 22 kaji 19 hta, shi muk la na shakawn ngut jang, dai hpe hkyep let nhtawm, shanhte hpe jaw let, ndai gaw nanhte a matu ya, ya kau ai nye a hkum rai nga li ai, ngai hpe dum nga na matu, ndai galaw mu. Hpang shum sha u, Spain de sha sha dai shi htet da nga ai, ndai gaw nanhte matu ya nye hkum. Anhte Barnaba lam bai myit dum dum re lai, mai hkan tsun timung, ndai Yesu lam yang gaw, galoi Barnaba hte n mai hka mat. Barnaba mung damya, ya zawut kau. Dai yang Roma ni hku na gaw, shi gaw sat nan sat ra, wudang ntsa e, jen sat, dai manga ya shana, jen na dai shana, n si jang wudang ntsa na bai shi yu la na bai ta dup. N si si hkra, na shi e sat kau ra ai nga. Dai majaw Barnaba mung, shi e shawng ai Yesu Hkristu gaw htawng hta rawng nga sa. Wa shi hpe Yesu Hkristu Yerusalem shang wa shaloi mung, Hosana nga marawn ai mahkra, dai shani gaw Yesu hpe sat na matu sa ap, hkawhkam sa ap ai ten rai nga. Sat kau, ndai Yesu hpe sat u. Dai htawng hta rawng ai Barnaba rai nga, damya du ga. Dai Barnaba hpe shapraw let u. Ndai Yesu hpe sat u. Yawng marawn ai. Dai majaw, shaloi Yesu Hkristu gaw dai htawng de shang wa hte, Barnaba gaw htawng na pru mat wa. Dai ni anhte mung yawng dai zawn re yubak htawng kaw na, si ging ai ru lu ai kaw na, anhte gaw htawng na pru mat wa. Gara hku na pru, dai ni Yesu Hkristu gaw anhte hta, anhte ning mang la, anhte myit masin, anhte myit masin gaw, grau na myit masin u ga, ndai myit masin gaw n tsawm htap dik ai myit masin ndai rai nga, ndai hta anhte myit taw ai lam, anhte gaw myit, ndai gaw sa myit la jang, ndai n chyang mang la ndai kata, anhte sumla mu na, wo, masha langai ndai hkumhkrang de hta, lapu mung rawng ai, agwi mung rawng ai, awa, ayu, dusat hkum sumba, tsadan, ndai rawng ai. Dai Barnaba dai hte maren rai nga. Dai majaw, dai ni anhte hkum, dai ni ndai hpe nga, anhte hkum hta ning rai rawng nga ndai kaw na, anhte hpa mung myit myit tim, dai hte chyu, dai hta chyu anhte dai a up hkang ai kata kaw rawng sai. Dai majaw, Yesu Hkristu htawng kata shang dai, n shawp n kap dik ai ni rawng dai htawng de shi shang mat wa hte, yubak mara kaba law dik ai Barnaba htawng kaw na pru wa, shi Yesu Hkristu, Barnaba shi si ari hkrum ra ai hpe, Yesu Hkristu Barnaba malai shi dai wudang lam hta hkawm nna, hpyi hkum dai wudang ntsa si hkam ai, a chyaw hkrum ai, zingri zingrat hkrum ai. Dai majaw, dai ni anhte poi daw sha ai, poi daw la ai, ngu shaloi gaw, nambat langai myit yu na matu gaw, Yesu nye matu, dai wudang ntsa hta, ngai n shawp n kap jang, ngai yubak hkum, Satan up hkang ai a malai shi Yesu Hkristu gaw wudang ntsa shi sa si hkam ai. Anhte myit yu ga lai, dai wudang ntsa galoi hpri dit ai, dai sha myit le wudang ga naw tawn da nga yang, Yesu hpe wudang ntsa shangun ai. Hkan Roma hpyen hte gaw hpri ndan ai nga galu law law dai, tit bang ai dai hpe sha myit yu ga, le lagaw lahpan. Hkadan re ai hpri kaw sha noi da ai, ndai Yesu a hkum ndai hpe, wudang ntsa bai gang sharawt ai jaw gade bai machyi na, htaw noi ai taw nga ten, nang hkan hpa gyit da n rai nga, le hpri lahpan gaw hpri dit da, ndai lata lahpan gaw hpri dit da, ju lagup gup da, shi hkum hpe gaw ndai hpri dit da ndai gaw mahkra hta rai mat ai. Shaloi gade ram Yesu anhte matu machyi hkam taw nga ga, ngai hpe dum nga na matu, ndai hpe sha mu. Dai majaw Yesu Hkristu a lusha sha poi sha shaloi, dai na ndai sha shaloi, anhte kaja wa sha Yesu nye matu si hkam ai. Ngai a yubak shut ai mara, Yesu dai wudang ntsa shi noi nga, galun bang ai rep hta. Dai majaw, Yesu sha poi ndai shang wa shaloi, bat langai mi na gaw, Yesu nye matu gade wa mi tsinyam tsindam hkrum nga ta? Gade ram n ji mu hkrum nga ta? Shan ni gari kawa ndai hkan na sai pru taw nga. 20 hta e, ndai Luka 22:20 hta e, ndai gawm gaw nanhte a matu hkaw kau ai ni a sai hte gaw da ai ga shaka ningnan rai nga ai. Dai ni sai, dai hkum na sai pru ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu pru ai sai, ye wudang ntsa hkaw kau ndai sai, anhte hte Karai Kasang, Yesu hte anhte gaw ga shaka da ai. Moi, Japan wu jawng san e, Japan hpyen woi wa na, Myen mung e English ni bai gasat na matu le, Thai mungdan gaw, shanhte ga shaka, ga sadi, sai chyu, sai lu ai da, langai hte langai sai gadoi, kaw na dai sai lu ai. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a sai, sai ndai lu ai, poi tawn ndai, tsabyi ntsin ndai lu ai gaw, anhte kachyi mung Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kachyi mung anhte ga shaka n mai hten ai, Myen ni gaw tisa hpau ngu ga la ye, tisa hpau ai, ndai tisa hpau nga ngai ra, ndai hpe English dictionary gaw quisling nga na tsun da. Hpa majaw ndai hku na quisling nga tsun ai i nga, QUISLING rai nga. Nga yang, gaw, shi ndai laika hkum a ga labau bai bai hkan tam shaloi gaw, moi dai gaw masha mying rai taw nga. Shi nan dai Suya de shi hpyen hpung hte masha hte ga shaka jahten kau kaw na gaw, ndai quisling wa mying ai kaw na, dai kaw na, dai ni tisa hpau, tisa hpau ngu gaw, dai hku na lang u ga. Dai majaw, dai ni anhte gaw, Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu ga shaka hte anhte kamsham ai, nye hkye la Madu ngu anhte yin la sai ni re majaw gaw, galoi mung ndai tsabyi, Yesu hkum hta na pru ai ndai sai rai nga ndai tsabyi hpe anhte lu ni gaw, galoi mung Madu Yesu hte anhte ga shaka n mai hten lu ai. Galoi mung Madu Yesu Hkristu ra ai hku na, anhte sak hkrung hkawm sa ra. Yesu shi a htet da hte maren anhte gaw, mungkan ga ntsa gaw anhte daw jau ra ai. Tinang htingbu, tinang anhte shada, ndai hku na galoi mung, anhte rau hpawng re daw jau ra, dai gaw anhte a shi hte ga shaka n hten lu na matu. Ya kau ai, ga lahkawng nga i, shi hkum hpe ya kau ai, ru kau ai, ndai lahkawng, Yesu Hkristu. Anhte shinggyim masha ni matu, shi hkum hpe ya kau ai re. Anhte hpe yubak kaw na hkye la na matu dai sai, hkum kaw na sai dai hpe shi ru kau ai. Hebre laika daw kaba 9, ndai 38 ni hta, shagu hkungga, 9 kaw na 38, 28 ni kaw hti shaloi gaw, Yesu Hkristu gaw dai ni anhte shinggyim masha ni matu shagu hkungga hku na da. Nat jaw ai ten e, nat ni hpe nawng jau ai nga hpe sat ai. Wo, wulang de gaw, anhte Yesu gaw wudang de gaw, ngai nat jaw ten gaw, ndai nga sat na de gaw, ndai hku na hpun jawn da rai nga, dai kaw she, anga ni gaw dai lahkawng pra re gaw dai du, rai na dai gaw gyit, rai na kadoi sat ai. Ndai nat, shanhte nat hpe nawng jaw na shagu hkungga nga na zawn rai. Dai ni Madu Yesu Hkristu gaw, anhte a matu, anhte si hkam na anhte gun ai yubak mara mahkra matu shalawt dat na matu, Yesu Hkristu gaw shi a hkum hpe shagu hkungga hku na shi nawng jau ai, ap nawng kau ai, rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte bat langai hku na gaw, shi hpe ga shaka, shi ga shaka lusha hpe anhte hkam la sai majaw gaw, galoi mung shi hte tengman ai hku, dinghpring ai hku, n daw n hka nna, shi hpe kamsham nga na matu re hpe, ndai gaw anhte mu lu hku re. Dai majaw, 1 Korinhtu 11:26 hta, ndai muk sha na ndai gawm lu nga myit yang gaw, dai Madu a si hkam ai lam shi bai du ai du hkra, nanhte tsun shana ya yu. Dai ni Yesu Hkristu ga shaka lusha anhte hkam la sai re ai majaw gaw, Yesu nye matu wudang ntsa si hkam ai, jen hkam ai myit dum nna dai hpe hkam la sai majaw gaw, Madu si hkam ai lam hpe shi bai du ai hkra hkra. Ya Yesu Hkristu gaw bai sa na gaw nga timung, tim shi n chye. Ngai bai sa na matu wa she chye ai. Shi galoi du na, hpawt ni du wa na re n chye. Tim shi bai du ai du hkra, nanhte tsun shana ya na. Tsun shana ya nga hpa na, dai Madu Yesu Hkristu gaw mungkan masha yawng hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang a Kasha, Yesu Hkristu re ai. Shi hkye hkrang lam lum na, dai mung, chyum mungga hta law law anhte mu nga ai. Ndai hpe ndai gaw, poi daw sha la na ma anhte dung shangut kau na mung n re hpe tsun nga ai. Naw tsun shana ya na, dai ni, dai ni mung, poi daw sha Yesu Hkristu myit dum hpawng de sha na, anhte gaw, sha na ngut mat ai rai, naw tsun shana ya na, shi bai du ai du hkra, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe, anhte matut na tsun shana lam hpe, bat langai hku na mu lu ai. Lahkawng na gaw, dai ni ya yang na anhte a Madu hte htinglu htinglai ai lam, dai ni na hte na, ngai hte Madu hte, anhte nawku hpung hte Madu Yesu Hkristu hte htinglu htinglai ai lam, 1 Korinhtu 10:16 hta, anhte shaman nga a nga ai gawm gaw, Hkristu a asai hte kanawn mazum ai lam rai nga ai n rai ni? Anhte ahkyep lep ai nga muk gaw, Hkristu a hkumhkrang hte kanawn mazum ai lam rai nga ai n rai ni? Shaloi anhte Madu Yesu Hkristu a sha kun ai hpe hkam la sai nga jang gaw, Madu Yesu Hkristu anhte htinglu htinglai taw nga, matut taw nga. Madu Yesu Hkristu a marang e anhte gaw magaw Karai Kasang Wa hte anhte matut taw nga. Ga shaka dingsa prat hta gaw, shinggyim masha ni, kamsham ni gaw, Yuda masha ni gaw, Karai Kasang gaw re ai rai timung, shanhte n-gup kaw nan Karai Kasang e, Wa Karai Kasang e ngu na shaga na hkawhkang n lu, kyu hpyi na n lu, ndai gaw nba grang, ndai gaw grai chyoi pra ai shara, hkinjawng ni wanat hkungga nawng ai shara, anhte yum ya ni mahkra le de, le de hkrai hkrai dung, hpa baw na gara hku galaw nga re n chye, anhte gaw sa dung na ai re. Aw mara chyeju dum hkungga yang sagu grai tsawm ai la sa na, hkinjawng ni sa jaw, shanhte sat na, nat na, wanat hkungga galaw ya. Rai timung, Madu Yesu Hkristu dai wudang ntsa e si hkam ai a marang e, shi a marang e anhte gaw Karai Kasang hte htinglu htinglai lu ai. Yesu a matu, anhte ndai E3 ni hpa ni galaw shaloi gaw, bum lahkawng lam anhte grai tsun ai. Ndai bum de, ndai hkran gaw shinggyim masha a bum, tinang, tinang, ngai, ngai, ngai ngu ai bum, wora, hkaraw wora maga de wudang, grai nhtoi hte kaba na htoi du ai shara. Shaloi dai wora hkran de, grai pyaw ai shara wora de, grai n pyaw kaw na wora shara du na matu gaw, ngai chye hpaji hte hpung hpam n mai gaw, ndai gaw mahkrai hkrai na, ngai mung ngai chye hku hpaji galaw na, ngai mahkrai hkrai na, wora bum de lu na matu, ngai shakut ai. Shani shana ngai kyu hpyi nga, Karum laika grai hti taw nga, shat gam na grai kyu hpyi nga, tim dai hte mung, wora bum wora de n mai rap wa nga ai. Dai majaw, wora bum wora de grai pyaw ai shara ngu ai de du lu na matu gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu hta sha n rai yang, anhte gaw wora hkran de shi gaw, anhte galam dai shi gaw, wudang, wora bum, ndai bum de pran gaw wudang lam rai nga, wudang ning rai jang e, mahkrai jang e, ndai gaw wa gaw sa yang, wa dum wa, rai tim, ndai lapran gaw du ai shaloi gaw, anhte a shut hpyi yubak mara ni mahkra gaw, ndai kaw na le de hkra dat na, myin, Dai majaw, dai ni anhte a Yesu Hkristu hpe anhte kamsham ai, shi a lusha shana shat hpe hkam, anhte hkam la gaw, Karai Yesu Hkristu hte ngai galoi mung htinglu htinglai nga na, Yesu Hkristu kaw na nye a kyu hpyi ga gaw Karai Kasang hpang de du wa na, dai majaw galoi mung na kyu hpyi hpung ni, Yawhan a, nanhte nye a mying hpe gang na galoi mung kyu n hpyi madai da. Yawhan laika hta, nye a mying hpe gang na galoi mung kyu n hpyi nga Yesu tsun ai. Moi na Roma ni a makam moi na ga shaka ningsa rai nga ai. Lang da myit hkinjawng ni hte she htaw de shaga taw nga. Tim dai ni na prat mung anhte mung lang lang kyu hpyi nkau mi gaw, kyu hpyi nna, Karai Kasang wa a mying ningsang hta kyu hpyi ai law nga, n ngut n ngut nga byin ai. Tim Yesu Hkristu nanhte nye mying ningsang hta kyu galoi n hpyi ndai. Tim kaja shi mying sa, anhte gaw, dai ni anhte machyi makaw na kaw sa ai, machyi makaw majaw mai tsen na matu anhte Karai Kasang kaw tsun dan ga ai. Aw, bungli bungsi galaw ai awng byin na matu, jawng hpaji chye na matu, hkam ja wa na matu, sasana awng dang na matu, amyu myu tsun, Karai Kasang kaw anhte tsun dan ai. Hpang shing gaw, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta ngu hte anhte kyu hpyi hpung dim ai rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw wudang tsa sing anhte hte Karai Kasang a mupran e htinglu htinglai ya ai, hkye hkrang la ai Madu rai nga ai. Dai hpe wudang ntsa hpe anhte galoi Yesu Hkristu bai myit dum nna, dai ni anhte sak hkrung ra nga ai. A nga ai da. Anhte shaman nga, a nga ai. Myen ni gaw, mingala shi daw nga. Shi shaman ai hte, anhte gaw a nga ai gawm da, ndai lusha gawm. Hkristu a sai de kanawn mazum rai nga ai, n rai ni, ga san san ai i? Anhte hkyep let nga mu gaw, ndai Korinhtu ni gaw tsun nga, tim de labau ni bai jang, grai bai na wa na, wa Korinhtu ni gaw, ngaw poi doi sa nga, le shang wa na, hpa byin hkyen sha nang gaw sa ngai sa sha mat wa, lara ngai bai sa wa, poi dai tsabyi gawm bai sa lu mat wa, n gaw n san de le, ndai Yesu Hkristu a shana jahta poi hpe, dai Korinhtu hpung masha ni hta dai byin ai. Dai majaw, kasa Pawlu ndai hpe tsun ai, anhte shaman nga ai, a ndai gawm, a nga ai gawm n rai ni? Hkristu a sai de kanawn mazum ai lam n rai ni nga, hpung masha ni hpe tsun nga ai. Dai majaw, anhte ahkyep lep nga muk da. Ndai hpe ahkyep ai, muk tawng na ahkyep ai. Anhte mi gaw langai ndai hkyep law, Madu Yesu Hkristu rai nga hkum hta na, anhte gaw muk hpe ahkyep let na anhte jawm sha ai. Nang mung nang hpai sa wa muk n rai. Dai ni a poi law sa sha na nta na, ndai muk nau kaji ai nga na, sha tang n du na shadu na, nta na hpai sa wa n rai. Yawng gaw ndai gaw lajang da, hkyen lajang da, ahkyep ai lep da, Hkristu ngu ai hkum hpe hta dai ni anhte gaw langai hte jawm manoi manat nga ai gaw, dai shi a hkum rai nga ai. Rai nna, Ningpawt Ninghpang laika hta tsun ai gaw, Galati 2:20 hta gaw, ngai gaw Hkristu hte rau wudang hta jen da ai hkrum nngai, ngai hkum nan naw hkrung nga nngai n rai, Hkristu gaw ngai hta e hkrung nga ai. Sa Pawlu tsun sai. Ngai gaw Hkristu hte rau wudang hta jen da ai. Shi lam anhte yawng chye ai. Dai majaw shi bai mai wa mi, bai mu wa shaloi gaw, ngai gaw, ngai hkrai ngai, ngai rai na ngai hkrung nga n rai, Hkristu hta ngai hkrung nga ai. Dai majaw shi a galaw sa wa lam gaw, Hkristu hta hkrung nga ai Madu Yesu mying, nanhte ngai bai du wa ai ahkying aten du hkra, ndai lam hpe shana ya mu nga, kasa Pawlu dai kaw tsun nga ai. Yesu hte hkrum na shi bai hkrung wa kaw na, galoi mung Madu Yesu Hkristu gaw hkye hkrang la Madu rai, htani htana hta hpe jaw ya Karai Kasang re. Shi du hkra ndai lam hpe shi tsun dan taw nga ai. Dai majaw, dai ni wudang lam de, wudang ntsa jen hkam ai ngu, dai ni anhte langai hkra gaw, ndai hpe grau na tsun dan na, wudang lam ndai hpe anhte gaw masha law law hpe sakse hkam na, bai na si ai lam, Roma laika 6 kaji 4, baptisma hkam la ai hta e, anhte si hkam nna, shi hte rau lup makoi ai hkrum saga ai. Hkalup hkam la ai hta e, anhte si sai. Dai hta bai rawt wa ai, hkrung wa ai, hkalup hkam ai gaw makoi kau sai, si nna. Anhte mu ya muk lam mi tsun, de, Israela ni Egutu na woi wa shaloi gaw, yu dai nawng hkying dai hpe rap ai, nang shingdu de gaw, shanhte mung mi nang n hkru n shawp ai mayam ngu gaw, Grai n hkru n shawp ai gaw. Dai hpe Mawshe kaw na woi wa, hkan ai mung Karai Kasang woi wa na woi wa shaloi, ndai Egutu hpyen la ni mung hkan sat na, shanhte kaw hkan nang dung ai. Tim shanhte hpe Karai yaw, Mawshe gaw hka hpe shi daw ladawn ai hka hkawng brang na, dai gaw Israela masha ni mahkra tawm ring wa. Dai hpang Egutu hpyen la ni dai kata kaw lu jang, hka hte bai ku dat ai. Ndai mung dai ni Madu Yesu Hkristu a hkalup hkam ai lam hpe ne madun da ring nga. Israela masha ni shanhte gaw ana ahkyang ni grai kap ai, n shawm kap ai Satan ngu a hpyen ni grai hkan nang rai nga ai. Tim Karai Kasang gaw dai nawng ginhka rap ai, dai gaw hka galip kau ya de shanhte kaw hkan nang ai Satan hpyen, dai hpe lup kau ya, shanhte wora hkran du jang e, shanhte gaw Karai Kasang a masha ni, Karai Kasang shalawt da hkrum ai ni, dai ni anhte hkalup hkam ai mung, anhte n shawm kap ai anhte bungli ni grai tsa rai ga ai. Tim dai hka kaw lup kau dat ai anhte gaw, yubak hpe kashin kau dat ai, bai pru wa jang gaw, Karai Kasang a, Yesu Hkristu a masha nnan ni re hpe dai ni Roma laika hta mu lu ai. Lup mat ai gaw, anhte si kau dat ai, sat kau na, bai Yesu a bai rawt wa shaloi gaw, anhte gaw asak hkrung ai, htani na asak hkrung lam hpe lu la ai. Bai langai mi gaw, hkrung rawt ai, resurrection, Kolose 2:13 hta, shi hte rau jahkrung ya ai da. Dai ni, Madu Yesu Hkristu a marang e jahkrung ya ai. Ga shadawn grau na tsun ga, ma ni anhte ngai tsun tsun re, wa, ni paw lam hpe tsun yang e, ni paw masha ni gaw buk da rai nga. Tim dai mung, ya dai ni ne poi daw shang ai. Dai hte na dai ni anhte mungkan poi daw kaw na du ai, mahkra hpe dai shanhte hpe larau daw sa karum lu jang, shanhte mung Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham wa masha law mawn kaba hku rai mat wa ai. Jahkrung dat ai le, Yesu Hkristu a marang e shanhte jahkrung dat ai lu ai. Kabu gara lam hpe shanhte lu la wa ai. Hkrung ai ngu wa galam kabu gara rai nga. Bai na, asak, Galati 2:20 hta, Hkristu gaw ngai hta hkrung nga ai. Kasa Pawlu galoi mung tsun re, ya ngai tsun, ngai hkawm nga gaw, ngai shaga nga, ngai Pawlu a myit n re a, ngai shaga n re, nye kata kaw rawng ai Yesu Hkristu, Chyoi Pra Wenyi ngut ai Yesu Hkristu, shaga ai, shi shaga ai ga hpe nye n-gup kaw na shi ngai shaga nga nngai ra. Nye lagaw lahkam dai htawt ai mung, ngai htawt myu hku htawt ai n rai. Mi kasa Pawlu shi htawt ai gaw, shi htawt lahkam hkawm, i Hkristan ni hpe zingri hkawm na matu, shi htawt ai rai nga. Timya shi Yesu Hkristu bai hkrung rawt wa shaloi gaw, asak dai lu mat ai. Yesu a hkrung rawt ai, kabu gara ai, dai ni masha ni law law, Yesu Hkristu a hkye hkrang la hkrung ai shaloi gaw, ndai hpe n tsun mai. Anhte Hkristan ni jaw moi moi na, anhte wa ji woi ji wa kaw na, anhte gaw Hkristan rai nga ga, anhte ni pyi daram n tsun ra lu. Dai ni ya din a tan e, dai ni grai n shawk ga mungkan ndai gaw, Madu Yesu Hkristu hkye hkrang la hkam la ai ni, gaw tara mai ga ni, dai ni gaw kaja wa n tsun n mai mat wa. Mi grai sumla naw kaw na dai Yesu Hkristu hkye hkrang la mungga na la kaw na shanhte gaw, ndai hpe n tsun n mai, n ji n gu tsun mat wa. Dai gaw asak lu la lam re. Dai ni Madu Yesu Hkristu a sha ku ndai lusha hkam la shaloi gaw, majoi n mai sha shangun ai hku rai nga. Dai ni poi daram sa sha ngu ai hpe, ndai hpe n shabyin yu ai. Atsam ai san dinglik yu na, tinang hkum hpe, ngai dai ni ndai lusha poi hte ngai ging dan sai i? Nye hkum gaw Madu Yesu Hkristu a ngai ap kau sai, ap da sai i? Shi hpe ngai si du hkra kamsham na i, ga sadi ndai hta ngai, dai ni ngai shatup nga ai i? San dinglik yu na, n chyoi n pra hte ndai lusha hpe n mai sha lam hpe dai kaw tsun da nga ai. Dai majaw dai ni Madu ya sha ku, lusha poi hpe sha lu na shaloi gaw, galoi mung anhte gaw tinang hkum hpe san dinglik yu na, shachyoi shapra na, ma ni sha anhte tsun da sai le, ma ni sharin ai shaloi gaw, nawku daw jau sa mu ga, gaw, ten ang na sa wa na sha, nta kaw na ndai bat gaw nawku sa na re majaw, myit ni hpe mahkra shachyoi shapra na, Chyum laika hti na, kyu hpyi na, dai sha nga alu bang ai du hkra ma ni tsun ai, mahkra hkyen lajang na sa wa na, dai ni poi law sha na mung, nanhte gaw hkyen lajang na, mahkra tinang hkum hpe san yu na, jep yu na, ndai, ma ya hkam ndai philosophy, dat na, panya shin Doctor Chit Nyu nga ai hta gaw, တရားရှု ai nga shi tsun da ai. Dai majaw gaw, တရားရှု nga wa manang wa hpe yu taw nga na n rai. Tinang hkum hpe tinang yu na, ngai dai ni kadai wa hpe ngai lama dan na de du ai jang, dai ni ngai kadai wa hpe ngai n ja ga ngai tsun kau sai, matsa kau sai, shi hpe ngai n hten ai myit hte ngai wa myit kau sai, gade rai hpe ngai gan yu manawn kau sai, wa wora jan manang jan grai shi na, grai hkyik hkam na hpun galaw, kanang na lu na gaw hpun nga kun i nga. Ndai ni hpe n shawp n kap ai, n kaja mahkra hpe, tinang hkum ai tinang yu na, dai hpe shaw kau na, asan sha shaw kau na, dai ni anhte mungga hte maren nga. Ndai mahkra saw shachyai kau ai shaloi ni gaw, hpa mung n nga, asan na wan sha, Dai shaloi, Madu Yesu chyoi pra wenyi anhte hta shi shara la na re. Dai shaloi, dai ni Madu a sha ku hpe sha shaloi anhte mung grai, Madu a, anhte Madu si hkam ai lam hpe anhte myit dum nna, bai shi tsun ai hte maren, shi a galaw, shi a sak hkrung lam, shi a sasana magam bungli naw galaw ra ai ni anhte grai htet da nga gaw, dai hpe anhte gaw bai tsun dan na matu, n-gun atsam, anhte hpe jaw ya nga ai. Nambat masum ngu na gaw, Yesu Hkristu bai sa wa na lam hpe dai ni anhte bai myit dum ra ai. Mahte 26:29 hta, Nye Wa a mungdan hta e nanhte hte rau tsabyi nnan hpe ngai lu lu na nhtoi du hkra, ndai tsabyi ru a asi hta na ngai bai lu lu na n rai. Ndai tsabyi a ru a asi hta na ngai bai lu lu na n rai. Yesu Hkristu bai sa wa na hpe dai ni anhte yawng gaw la nga ai. Shi nan tsun da nga gaw, Wa, kasa ni hte rau ai, ngai gaw Karai Kasang Wa hta, Wa hpang de ngai lung wa ra na re. Ngai n lung wa yang, nanhte matu n kaja ai. Dai majaw, ngai Wa hpang de ngai lung wa na, shi sumsing ai. Rai timung, nanhte hpe ngai jahkrai ma zawn, ngai kabai kau da na n re ai. Nanhte hpe lam woi na, Chyoi pra ai Wenyi, Myen Chyum Laika hta Ubaze Saya, Chyoi pra ai Wenyi, Holy Spirit ngu rai nga, dai hpe nanhte hpe ngai dat ya na, dai gaw nanhte hpe lam madun na, n-gun jaw na, sharin na, chye ya na, karum na, namye dai ni du hkra, dai ni e sak hkrung anhte ni rai, Karai Kasang hpe nawku daw jau nga lu ai, Chyum Laika hti lu nga gaw, dai Yesu Hkristu anhte matu dat dat ya, dai Chyoi pra ai Wenyi a anhte kaw rawng nga marang ai, dai ni anhte ni hpawng de nga lu ga ai. Anhte shakawn lu ga, akyu hpyi lu ga ai. Mungga hpe hti na sharin hkam la lu ga ai. Rai bai myit dum na wa i, ndai tsabyi a ru hta si hta na ngai bai lu lu na n rai da, shi bai, dai majaw Yesu gaw shi lung mat wa hpang kaw na gaw, dai shana sha jang gaw, ngai, nanhte hte rau tsabyi nnan hpe ngai lu lu na nhtoi du hkra da. Ya gaw tsabyi nnan e marai ma sai. Ya gaw dai ni shi hkum hta na, anhte gaw ndai hkrang bum le i, symbolism nga na, o, Madu Yesu Hkristu gaw dai nan shi tsun ai, nanhte ngai hpe dum nga na matu, ndai muk hpe sha mu. Ndai gaw, nanhte shut ai yubak mara matu wudang tsa hten za kau hkrum ai, zingri zingrat hkrum ai, nye a hkum re. Dai majaw ngai hpe dum nga na ndai muk hpe sha mu. Tsabyi timung, nanhte ngai hpe dum nga na ndai gawm hpe la na lu mu. Ndai gawm gaw wudang tsa nanhte matu hkaw kau sai, nanhte yubak mara hpe kashin kamwn jasan sin na matu wudang tsa hkaw kau sai, ni sai re. Dai majaw, ngai hpe myit dum na ndai gawm hpe la na lu mu. Ya gaw, shi htet da ai, kumla hku na she anhte rai lu nga ga ai. Rai timung, kaja hpang shawng Yesu Hkristu bai du ai ten gaw, ndai tsabyi ru a asi hta na ngai bai lu lu na n rai. Yesu Hkristu bai yu wa bai du sa wa ai ten gaw, dai ni anhte galaw ai ndai tsabyi, masha hte galaw ai tsabyi shi a ndai hku na, dai ni anhte n lu sai. Dai majaw, dai ni shi bai yu wa ai ten hta gaw, anhte Karai Kasang hta kabu gara let, chyeju shakawn let, shi hte rau rai sai le, shi hte rau rai sai gaw, anhte gaw shi hte rau lang bai nga lu sai re majaw gaw, shi gaw ndai hpe n lu ra sai. Ya gaw anhte hpe htet da rai nga, ngai hpe dum nga na matu, ndai gawm hpe lu mu, ngai hpe dum nga na ndai hkum, ndai muk hpe la na sha mu. Ndai hku na, abaw, myen hku abaw, ndai upama hku ngu na i, dadan ngu na hku i, shi symbolism ngu na hku na, ndai hpe shi htet da ai. Dai majaw, dai htet da hte maren, dai ni du hkra anhte galaw nga ai. Dai majaw, 1 Korinhtu 11:26 hta, kaning rai nme law, nanhte galoi mung ndai muk sha nna ndai gawm lu nga myit yang, dai Madu a si hkam ai lam shi bai du ai hkra nanhte tsun shana ya na ma ta? Dai majaw ndai sinpyi poi daw lu ai ndai ngu gaw, shata mi shagu anhte lu ai. Ndai hpe gaw, galoi mung anhte gaw, si ai du hkra, shi bai du ai du hkra, Yesu Hkristu a si hkam ai lam, hpa majaw si hkam ai lam, hpa majaw wudang lam hta shi hkawm ra lam, ndai hpe, Barnaba kaw na hkawt, hpa majaw Barnaba lawt ai, Yesu a majaw shi lawt ai, ndai mahkra hpe, shi bai du hkra anhte gaw tsun shana ya na re hpe, shi htet da lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni, ndai Madu Yesu Hkristu a lusha poi ngu ndai gaw, atang ahpa ngu ai hku n rai, gaja wa anhte myit masin hpe hkyen lajang na, sha ngut hte maren anhte gaw, shi bai du hkra ndai hpe, sha na anhte ndai hpe myit dum nga ai majaw, galoi mung ndai lam hpe anhte gaw tsun taw nga na, kadai wa hpe mung, kadai hpunau wa hpe mung, ndai hpe tsun shana yu nga, hpa majaw Yesu wudang ntsa si ra ai, si ra lam hpe anhte gaw anhte hkum hku na shingdawn na masha hpe tsun ya na, hpa majaw ndai muk hpe sha ra ai, ndai hpe anhte gaw masha wa hpe tsun dan ra na, san ya san wa na nga le. Dai hpa na nanhte ndai 39 ndai tsabyi hpyaw yen ndai lu mada nga na san wa na, ndai muk hkyep dai hpa majaw sha mada, sa gan lawm ai ni gaw san n san nga, san ai jang gaw anhte dai hpe, ndai lam hpe anhte gaw tsun shana ya da nga ra. Dai majaw, si ai, shi bai du ai hkra, ndai lam hpe tsun shana ya mu.